主啊，請你毋會離開𠊎。這條路𠊎行愛行，𠊎需要你來做伴。牽𠊎个手，𠊎个主啊，請你毋會離開𠊎。有時𠊎會驚，有時毋知仰般行，有時恁像聽毋著若个聲。牽𠊎个手，請你佮𠊎做伴，分𠊎个腳步有穩有定。行到若个面前，聽著若个聲，佮𠊎講，入來𠊎細你。牽𠊎个手，𠊎个主啊，請你毋會離開𠊎。這條路𠊎行愛行，𠊎需要你來做伴。牽𠊎个手，𠊎个主啊，請你毋會離開𠊎。有時𠊎會驚，有時毋知仰般行，有時恁像聽毋著若个聲。牽𠊎个手，請你佮𠊎做伴，分𠊎个腳步有穩有定。行到若个面前，聽著若个聲，佮𠊎講，入來𠊎細你。牽𠊎个手，請你佮𠊎做伴，分𠊎个腳步有穩有定。行到若个面前，聽著若个聲，佮𠊎講，入來𠊎細你。行到若个面前，聽著若个聲，佮𠊎講，入來𠊎細你。耶穌上帝有佮𠊎同在，上帝若恩愛恁大。你也有來牽帶𠊎生命，一切分𠊎有希望。𠊎曉有兜今晡日裡，也係因為有上帝个愛。𠊎曉歇兜自家恁感恩對上帝，上帝有佮自家同在，上帝無放忒自家，阿們。講若隔壁个，上帝恁惜你。啊，分𠊎轉來，上帝有恁惜𠊎。哈利路亞！𠊎相信今當晝，自家攏總啊，耶穌兄弟姊妹，自家帶自家感恩个心來到主个面前，阿們。𠊎相信一時有渴慕个心，一時自家有肚飢个心來到主个面前，上帝能夠做神蹟，阿們。準備好嗎？哈利路亞！來，雙手擎起來。𠊎親愛个天父，在耶穌基督名，感謝你主，感謝若个恩典，感謝若个愛。𠊎兜儕兄弟姊妹，今當晝，又齊齊來到這，又齊齊來擎手，又齊齊來敬拜，又齊齊來讚美，攏總上帝个愛分𠊎兜儕。所以今當晝呢，𠊎兜儕愛準備好好个心，好好个心來，來到若个面前，愛來敬拜你，來榮耀你。𠊎相信，一時𠊎兜讚美，一時𠊎兜敬拜，上帝个神蹟又降下來在𠊎兜个生命中，有發病个得到醫治，無路个上帝得到開路。感謝你主，𠊎兜儕交託這个時間，分聖靈來做工，在耶穌基督个名，自家齊齊來講，阿們！拍手主耶穌。 自家來拍手分主耶穌上帝，自家來唱三句，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞。感恩主，面前講分上帝恁惜你，上帝恁愛你，阿們。哈利路亞。今晡日繼續來感恩對主耶穌上帝。穌个面前，自家一條心來感恩對主耶穌上帝。哈利路亞！哦，耶穌上帝，𠊎兜儕來謝若个名字，因為你能夠个主，你係𠊎兜儕个力量，你係𠊎兜儕个盼望。感謝你，耶穌上帝。哈利路亞，哈利路亞。哦。耶穌，𠊎个上帝，耶穌，𠊎个救主，耶穌，𠊎兜儕个力量。耶穌，𠊎个上帝，𠊎个救主，𠊎兜儕个力量。耶穌，耶穌，𠊎來拜你，耶穌，𠊎來求你，𠊎兜儕向你禱告。耶穌，𠊎來主佢當晝，𠊎兜來能夠來讚美主，來敬拜主。透過這个信心，𠊎相信，𠊎兜提醒𠊎兜，上帝惜𠊎兜，提醒𠊎兜，上帝毋識離開𠊎兜，提醒𠊎兜，𠊎兜佮上帝充滿合一到哈。𠊎請這空心窗个上來。𠊎兜相信，這个酒，這个餅，在耶穌基督个名親像，𠊎兜食了，𠊎兜飲了，來，𠊎兜越來越親近佮上帝，越來越親密个上帝，因為耶穌基督做了最好、最大个事，分𠊎兜儕相信佢儕，得到一最大个恩典。感謝你主，這个酒，這个餅，在耶穌基督个名親像。感謝你个恩典。自家來齊齊來講，阿們。 阿們。 那，兄弟姊妹，可以坐轉去。 耶穌𠊎个上帝，耶穌𠊎个救主，耶穌𠊎兜儕个力量。耶穌𠊎个上帝，𠊎个救主，𠊎兜儕个力量。耶穌𠊎來拜你，耶穌𠊎來求你，𠊎兜儕向你禱告。耶穌𠊎來拜你，來求你，來向你禱告。隨將𠊎，隨將𠊎兜儕在世上裡發生恁多个問題，但係主耶穌若个話語，永遠在𠊎个心裡。哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞。 𠊎想這拿了餅儕企䟘來。 哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞。 主耶穌个恩典十分大，做了分自家人類。佢死了復活，然後佢倒轉天家，坐在上帝正手邊，佮自家同在，來照顧自家，看顧自家。所以呢，自家信心對佢儕呢，就得到永遠个盼望。在社會裡歇到，自家應該信心愛揸穩穩，毋好放忒，因為這个生命都係為了自家了。兄弟姊妹們，自家今到正手拿了有餅，自家徛䟘來，自家來聽上帝个話語。這个話語就係講到，𠊎當日傳分你兜个，乃係從主，就係主耶穌釘賣个夜，拿起餅來，感謝了，就破開，佢講：「拿來食，這係吾个身體，為你兜破開个，你兜應當愛恁樣做，為了紀念𠊎。」兄弟姊妹們，主耶穌个生命，佢个無形打散出血，變出有鞭傷，為了透過佢个鞭傷，攏總自家个心中，得到醫治，自家个病得到醫治。在耶穌基督，自家合作共下一，在耶穌名，自家拗包，自家共下來食。食了，自家齊齊拿起杯來，自家聽這个話。食後佢也照樣拿起杯來，講：「這杯係用𠊎个血所立新約。你兜每輪食个時候，愛恁樣做，為著係紀念𠊎。你兜每輪食這餅，食這酒，係表明主个死，等到佢來。」兄弟姊妹們，主耶穌个寶血一點一點灑下來，赦免自家，清淨自家，自家變成獨立个人，從這个罪惡脫到个方面，變成自家敢來到天父个面前，說佢天阿爸，說佢天父，在耶穌基督个名，自家齊齊來飲這个酒。飲了自家齊齊來感恩對主，自家來感謝佢，感謝你主，透過你个犧牲，透過你个生命，透過你个寶血，𠊎兜感謝你，𠊎兜感謝你个恩典，感謝你个愛，你个愛十分大分𠊎兜，一切个感恩，一切个榮耀，歸送分主，感謝你主，感謝你。自家來唱這个哈利路亞。哈利路亞。哈利路亞。哈利路亞。哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞。哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，加一遍，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞。拍手分自家个天父，拍手分自家个主耶穌，為了透過佢，自家得永遠个生命。感謝你主耶穌，𠊎兜儕相信，今當晝攏總𠊎兜這个會友，得到這个神蹟，壞忒个得到醫治，有病个得到強壯，有無路个得到上帝開路。兄弟姊妹們，你手擎䟘來个禱告，感謝你主，你看每隻你會友个手擎䟘，意思表明佢得到你个恩典。那佢毋識離開過你，你永遠自家黏穩主耶穌，信心越來越強，你有發病，你得到醫治，在耶穌基督个名，自家齊齊來講，阿們。阿們。哈利路亞。 哈利路亞。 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 大家感謝來香港，你就來恁歡喜。 阿們。 請坐。 Ayo sorakan lagi, haleluya. Lebih lagi. Teriakan lagi, haleluya. Lebih keras lagi, haleluya. Boleh berdiri sebentar. 企䟘來。 Iya, keluar dari bangkunya, kasih salam dulu. 出來，來牽下手來。 Bilang, Tuhan Yesus mengasihimu. 講主耶穌惜你。 主耶穌恁惜你。阿叔、阿姨、阿妹、阿哥、阿哥。 阿哥阿太。 阿哥阿太。Iya. Baik, kalau sudah, silakan duduk kembali. 那，牽了手，坐到剛轉來。 Senang bisa berjumpa dengan Bapak Ibu Saudara sore ini. 歡喜能夠佮你兄弟姊妹相見面今當晝。 Saya percaya 𠊎相信， yang ada sore ini adalah orang-orang tua yang luar biasa. 今當晝有在這个最係特別个自家年紀大个。 Orang-orang yang diberkati Tuhan. 主耶穌祝福个人。Dan orang-orang yang mengasihi Tuhan. 自家惜上帝个人。 Saya mau lihat tangan-tangan yang percaya. 𠊎愛看相信儕。 Saudara mengasihi Tuhan? 兄弟姊妹惜上帝。 Saudara mengasihi Tuhan? 惜上帝。 Saudara diberkati Tuhan? 得上帝个福。 Nah, sekarang berkati sebelah saudara, katakan, "Kamu diberkati dengan luar biasa." 啊，你隔壁講，你上帝祝福你，特別強。 Saya percaya yang sakit sudah disembuhkan. 𠊎相信發病儕得到醫治。 Yang lemah sudah dikuatkan. 弱儕得到強。 Yang miskin diperkaya. 窮得到富。 Itu semuanya mau. 該攏總人愛。 Baik, kita akan dengar firman Tuhan sama-sama. 那好，來，自家來，齊齊來聽話語。 Sore ini saya akan bicara tentang 今當晝𠊎就係講到 Tuhan Yesus satu-satunya jalan. 就單淨主耶穌一條路。 Ya, lagi katakan, Tuhan Yesus satu-satunya jalan. 單淨主耶穌一條路。 Lagi. Ya, Kevin, lagi. 單淨主耶穌一條路。 Iya, lagi. 單淨主耶穌一條路。 Lagi. 單淨主耶穌一條路。 Tuhan Yesus satu-satunya apa? 主耶穌咩？ Oke, kita lihat Alkitab kita. 自家看聖經。 Dalam bahasa Indonesia masa kini. 在這个印尼文。 Ya, saya bacakan. 𠊎讀。 Alkitab berkata, "Akulah kebenaran dan hidup." 聖經講，𠊎就係生命真理。 Satu-satunya jalan 一條路。 menuju kepada Bapa 來去天父个。 hanya melalui Yesus. 單淨透過耶穌基督。 Alkitab berkata, 聖經講， Yesus, katakan sama-sama, Yesus. 耶穌。 Lagi, Yesus. 耶穌。 Satu-satunya jalan. 單淨一條路。 Katakan, satu-satunya jalan. 一條路。 Tidak ada yang lain. 無別个。 Hanya satu-satunya. 就單淨一條路。 Yesus 耶穌。 adalah jalan 就係真理。 yang menuju kepada Bapa. 道路去天父个。 Katakan sama-sama, menuju kepada Bapa. 去天父个路。 Yesus adalah satu-satunya jalan 耶穌就係道路。 yang menuju kepada Bapa. 去天父个。 Kalau saya di dalam Yesus, 係講𠊎在耶穌內中。 katakan, kalau saya di dalam Yesus, 係講𠊎在耶穌內中。 saya akan sampai kepada Bapa. 𠊎能去到天父。 Amin. 阿門。 Alkitab sudah berkata, Yesus adalah jalan. 耶穌講，聖經講，耶穌就係道路。 Nah, saudara yang terkasih dalam Tuhan, 兄弟姊妹親愛个。 artinya, 意思來講， Tuhan Yesus adalah Tuhan yang memberikan jalan buat setiap kita. 意思來講，主耶穌就係上帝分自家路。 Yang pertama, 第一个， Tuhan Yesus adalah satu-satunya jalan keluar. 主耶穌單淨主耶穌一條路分自家出个。 Katakan, Tuhan Yesus adalah satu-satunya jalan keluar. 齊齊來講，就單淨主耶穌一條路分自家出。 Lihat sebelahnya, lihat sebelah saudara, bilang, "Tuhan Yesus." 同若隔壁講，主耶穌。 Ya, 隔壁講， Tuhan Yesus. 主耶穌。 Satu-satunya jalan. 單淨主耶穌一條路。 Jalan keluar. 出條天个路。 Buat saya dan buat kamu. 分你。 Nah, saudara, bagaimana kita mengalami jalan yang Tuhan berikan kepada kita? 那，兄弟姊妹，仰般人自家曉來經過得到上帝分自家个路？ Bagaimana kita mengalami jalan keluar di setiap masalah kita? 仰般人自家曉得到對於攏總自家問題，自家來出這个路？ Saya mengerti 𠊎分明。 ketika kita menghadapi masalah, 當自家對付有問題之時， ada banyak kali 恁多輪， kita nggak tahu jalan apa yang harus kita ambil. 時常自家毋知麼个路自家愛行个。 Selalu kita berkata tidak ada jalan keluar 時常自家講無路好出咯。 untuk masalah saya, 對於𠊎个問題， untuk persoalan saya. 對於𠊎所有个問題， Tidak ada jalan keluar. 無路好出去啦。 Selama kita percaya Yesus, 當自家永遠還相信耶穌， selama kita melibatkan Yesus, 自家有耶穌同佢同在來講， selama kita mencari Yesus, 自家尋耶穌來講， datang kepada Yesus, 來到耶穌裡來講， selalu ada jalan keluar. 時常一定有路出。 Karena Yesus adalah satu-satunya 因為耶穌基督 jalan keluar 道路分自家出來， buat setiap orang percaya. 分自家每隻人相信佢个。 Berarti 意思來講， Bagi setiap kita sebagai orang percaya, 對於自家每隻相信个人， tidak ada jalan yang tertutup. 無有關忒个路。 Tidak ada jalan buntu. 無有絕頭路。 Karena Yesus adalah Tuhan. 因為耶穌 Dialah jalan keluar bagi setiap kita. 佢就係分自家出路、勝利个路。 Katakan sama-sama, 齊齊來講。 Yesus adalah jalan keluar bagi saya. 耶穌就係𠊎分𠊎个道路。 Bilang sama orang di sebelah saudara, Yesus adalah jalan keluar bagi kamu. 佮若隔壁講，耶穌就係分你勝利个路。 Jadi untuk kita mengalami jalan keluar daripada Tuhan, Jadi自家來講，愛來經過得到上帝个 yang pertama kita harus percaya kepada Tuhan. 第一，自家愛相信上帝。 Bahwa Yesus adalah jalan, 耶穌就係道路、 kebenaran, 真理、 dan hidup. 生命。 Hanya melalui Yesus 單淨透過耶穌， kita sampai kepada Bapa di sorga. 天父个天堂。 Amin. Berikan tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus. Katakan sama-sama, saya harus percaya. 齊齊講，𠊎一定愛相信。 Yang kedua, kita harus libatkan Dia. 第二來講，自家愛有上帝來佮自家共下。 Lewat kita berdoa, 透過自家禱告， kita berseru kepada Yesus. 自家求佢，所以 Saya percaya 𠊎相信， Tuhan Yesus pasti 主耶穌一定 akan turun tangan, 春夏个奇妙 melakukan mujizat dalam hidup kita. 做神蹟在自家个生活中。 Kita lihat kembali Alkitab berkata 自家看到講，將自家 di dalam 1 Korintus 10 ayat 13, 在1哥林多10第13節， sebab Allah adalah setia. 因為上帝忠心。 Karena itu, 因為這个， Ia tidak akan membiarkan kamu. 佢毋識講無睬你。 Katakan sama-sama, Tuhan Yesus tidak akan membiarkan saya. 齊齊講，主耶穌無有講無睬𠊎。 Bilang sama sebelahnya, Tuhan Yesus tidak akan membiarkan kamu. 佮若隔壁講，主耶穌毋會無睬你。 Tidak akan membiarkan kita. 主耶穌毋會無睬自家。 Artinya Dia tidak akan tinggalkan kita. 意思佢無放忒自家。 Dia tidak akan mendiamkan kita. 佢無放自家單儕恬恬。 Dia peduli sama kita. 佢十分看顧自家。 Karena Yesus sayang sama saudara dan saya. 因為耶穌惜兄弟姊妹。 Sama-sama katakan, 齊齊佮𠊎講， Tuhan Yesus 主耶穌 sayang sama saya. 惜𠊎。 Siapa yang datang dengan suaminya, yang datang dengan istrinya? 佮丈夫，佮老婆共下。 Bilang, Tuhan Yesus lebih sayang sama saya. 佮佢講，主耶穌較惜𠊎。 Tapi jangan bilang kamu kurang sayang, nanti uang belanjanya kurang. 但係毋好講你毋夠惜𠊎哦，佢个鐳係分少个。 Bilang, Tuhan Yesus sayang saya. 講主耶穌惜𠊎。 Bilang sama suaminya, kamu juga sayang saya. 佮若丈夫講，你也惜𠊎。 Ya, sama istrinya, kamu juga sayang saya. 若老婆講，你也惜𠊎。 Haleluya. 哈利路亞。 Saudara sayang sama Tuhan Yesus? 兄弟姊妹惜主耶穌。 Siapa yang senang disayangi oleh orang-orang yang dikasihinya? 係哪儕恁歡喜得到人惜个？ Siapa yang istri ini, yang mana nih istri sih boleh angkat tangan? Yang 做老婆个。Jangan saya bilang istri nanti orang. 做老婆个。 Iya, yang jadi istri mana nih? Jadi istri. Kok ada yang bapak-bapak? Senang nggak kalau disayang sama suami? 歡喜無？係个老公惜你先。 Semua kita yang ada di ruangan ini senang nggak kalau anak-anak kita sayang sama kita? 攏總你兜係講自家个子女惜自家歡喜無？ Senang ya. Nah, Tuhan lebih sayang sama kita. 上帝又較惜自家。 Orang yang menyayangi kita, 人惜自家个， suami atau istri kita, 丈夫或者婦 人， atau anak kita, 或者自家个子女， dia sayang sama kita, 佢惜自家。 Tetapi dia tidak bisa setiap hari menemani kita. 但係佢無能，無曉每日佮自家共下做伴。 Betul? 係無呢？ Dia tidak bisa 24 jam bersama dengan saudara. 佢毋曉24點鐘一日佮自家共下。 Betul? 係無呢？ Ada waktu dia bersama kita, 有時間佢佮自家共下。 Ada waktu dia tidak bersama kita. 有時間佢無佮自家共下。 Ada waktunya kita izinkan dia bersama kita. 有時間自家允許佢佮自家共下。 Ada waktunya kita tidak izinkan dia bersama kita. 有時間自家毋允許佢佮自家共下，係無？ Kalau saudara lagi di WC, nggak mungkin kan izinkan dia datang di situ. 係講你在洗手間，無可能你會佮佢共下个囉，係無？ Nah, Tuhan yang sayang sama saudara dan saya, 那，上帝惜兄弟姊妹佮𠊎个。 Setiap waktu, 每一個小時。 Katakan setiap waktu, 每個小時。 Setiap waktu, 每個小時。Tuhan selalu bersama saya. 上帝時常佮𠊎共下。 Tuhan selalu menyertai saya. 時常佮𠊎同在。 Alkitab berkata, 聖經講， sekali-kali 一輪都無。 Tuhan tidak pernah membiarkan kita, 一輪都無放忒自家。 tidak pernah meninggalkan kita. 一輪都無睬自家。 Dia selalu ada bersama saudara. 時常佮自家共下。 Waktu engkau sakit, 當你發病， waktu engkau senang, 當你歡喜， waktu engkau bahagia, 當你快樂， waktu engkau sedih, 當你噭， Tuhan bersama saudara. 上帝佮你兄弟姊妹同下。 Ayo tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus. 拍手分主耶穌。 Dia bersama saudara 佢佮兄弟姊妹 untuk menolong saudara, 幫助你， memberikan jalan keluar 分你出个 buat semua kita yang percaya kepada-Nya. 分攏總自家相信 Karena Yesus adalah Tuhan, 因為到耶穌 jalan keluar 都係頭路。 buat setiap kita yang percaya. Ayo berikan tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus. 拍手分主耶穌。 Makanya Alkitab berkata, 所以這个聖經講， Tuhan tidak akan membiarkan kamu. 上帝毋會講無睬你。 Tuhan tidak akan meninggalkan kamu. 上帝無放忒你。 Tuhan tidak akan mendiamkan kita. 上帝毋會講恬恬無睬你。 Dia selalu ada untuk kita. 時常有分自家。 Dia tidak pernah sibuk untuk kita. 佢毋識會講試著忙。 Tuhan tidak akan berkata, "Saya sibuk." Tuhan tidak akan berkata, "Saya sibuk." 上帝無講𠊎恁毋閒。 Tuhan tidak akan pernah berkata, "Saya nggak ada waktu." 上帝毋會講𠊎無時間對你。 Bilang sama sebelahnya, "Itu kita yang sering ngomong." 佮若隔壁講，該自家都儕講个。 Ya, bilang lagi, "Itu kamu yang sering ngomong." 你樣樣樣講。 講恁久無去聖堂。Sibuk哦。 毋閒哦。恁久無聖堂毋閒哦。 Tuhan tidak pernah berkata sibuk. 主耶穌毋識講𠊎毋閒。 Ketika saudara jam 3 pagi panggil nama Tuhan, 當你3點早早 Tuhan ada bersama saudara. 上帝有佮自家共下。 Saudara bangun jam 2 pagi berseru kepada Tuhan, 兄弟姊妹2點朝晨頭喊聲上帝， Tuhan ada bersama saudara. 佢有佮兄弟姊妹共下。 Itulah Tuhan yang patut kita percaya, 這就係應該自家相信个上帝。 yang selalu memberikan jalan keluar 時常分自家出 buat saudara dan saya. 分兄弟姊妹。 Katakan sama-sama, "Tuhan tidak akan membiarkan saya." 齊齊佮𠊎講，上帝毋會講無睬𠊎。 Alkitab berkata, "Pada waktu kamu dicobai," 聖經講，當自家頂到這个各樣各樣个試探， waktu saudara menghadapi masalah, 當自家對付問題， waktu saudara mengalami kesulitan, 當自家對付到各樣个危難， Tuhan memberikan kepadamu jalan keluar. 上帝分自家出路。 Katakan sama-sama, "Tuhan memberikan kepadaku 齊齊來講，上帝分𠊎 jalan keluar." 出个路。 Berarti saudara, setiap apapun yang terjadi, 那表示來講，每个麼麼問題發生个吼， selama ada Tuhan, 當自家有上帝， selama kita percaya sama Tuhan, 自家還相信上帝， selama kita mengandalkan Tuhan, 自家還有依靠上帝， pasti ada jalan keluar. 鐵定有勝利个路。 Katakan sama-sama, "Pasti ada jalan keluar." 齊齊來講，有勝利个路。 Bilang sama sebelahnya, "Pasti ada jalan keluar." 有勝利个路。 Katakan pada diri saudara, "Saya pasti ada jalan keluar." 自家單儕講，鐵定有勝利个路。 Jangan berkata tidak ada jalan keluar lagi untuk masalah saya. 毋好讓人講無路出了對於𠊎个問題。 Karena Tuhan tidak pernah membiarkan engkau. 因為到上帝 Tuhan tidak pernah membiarkan engkau. 上帝毋識講無睬你。 Dia selalu ada bersama kita. 佢時常 Haleluya. Kasih tepuk tangan yang meriah buat Tuhan. 拍手分上帝。 Yang kedua, 第二个， Yesus adalah satu-satunya jalan. 耶穌，單淨耶穌一條路。 Yesus adalah satu-satunya jalan kemenangan. 單淨耶穌一條得勝个路。 Katakan sama-sama, "Tuhan Yesus 齊齊佮𠊎講，主耶穌， satu-satunya jalan." 單淨耶穌一條路。 Yang kencang, yang kencang. 單淨耶穌一條得勝个路。 Lagi. 單淨耶穌一條得勝个路。 Ayo kasih tepuk tangan yang meriah buat Tuhan. 拍手分耶穌。 Bilang sama sebelah saudara, 佮若隔壁講， "Tuhan Yesus jalan kemenangan." 主耶穌就係得勝个路。 Amin. 阿們。 Nah, Alkitab berkata, 聖經講， syukur kepada Tuhan 感謝，謝佮上帝， yang telah memberikan kepada kita 已經分分了自家。 Di dalam Yesus Kristus, 在耶穌基督裡肚， kemenangan. 都得勝个。 Katakan sama-sama, di dalam Yesus, 齊齊講，在耶穌基督裡肚， saya telah menerima 𠊎已經得了 kemenangan. 得勝。 Berarti di dalam Yesus, 表示个講，在耶穌裡肚， kita adalah orang-orang yang berkemenangan. 自家都係得勝个人。 Di dalam Yesus, 在耶穌基督裡肚， saudara ada di jalan kemenangan. 兄弟姊妹都係有得勝个路。 Katakan, saya di dalam Yesus, 齊齊講，在耶穌裡肚， saya di jalan kemenangan. 𠊎在贏个路。 Amin. 阿門。 Amin. 阿門。 Nah, bagaimana supaya saudara dan saya tetap di jalan kemenangan? 仰般人兄弟姊妹佮𠊎曉本本在贏个路， Yang pertama, 在得勝个路。第一， pegang Tuhan Yesus. 揸穩耶穌。 Katakan, saya harus pegang Tuhan Yesus. 𠊎愛揸穩耶穌。 Amin. 阿門。 Kalau saudara tidak mampu berjalan, 係講兄弟姊妹無本事行， ada orang yang akan menuntun kita. 係有人牽自家， Ada orang yang pegang kita. 有人揸自家。 Saudara harus pegang orang itu. 兄弟姊妹揸這隻人。 Betul? 係無呢？ Supaya saudara bisa terus berjalan. 為了自家曉 Jangan lepaskan dia. 毋好放忒佢。 Nah, saudara, kalau saudara mau berjalan dalam jalan kemenangan yang Tuhan sediakan, 兄弟姊妹，係講你行在上帝準備正个得勝个路， saudara harus pegang Tuhan. 兄弟姊妹，愛揸穩上帝。 Pegang firman Tuhan. 揸穩佢个話語。 Pegang firman Tuhan. 揸穩佢个話語。 Percaya perkataan firman Tuhan. 相信上帝个話語。 Firman Tuhan berkata, 上帝个話語講， saudara dan saya, 兄弟姊妹， di dalam Yesus, 在耶穌基督裡肚， kita sudah diberikan kemenangan. 已經自家得了這得勝个路。 Nah, saudara dan saya harus percaya. 兄弟姊妹，佮𠊎愛相信。 Ketika menghadapi masalah, 當自家對付問題， ketika menghadapi kesulitan, 當自家對付各樣个痛苦， saudara harus percaya 兄弟姊妹愛相信。 apa yang Tuhan katakan tentang saudara. 係毋係上帝講對於自家个話？ Saudara dan saya adalah pemenang. 自家就係得勝个人。 Jadi ketika menghadapi masalah, jadi當自家對付痛苦， katakan, saya adalah pemenang di dalam Tuhan. 你講，𠊎都係在耶穌裡肚𠊎得勝个人。 Katakan sama-sama, saya adalah pemenang dalam Tuhan. 齊齊講，在耶穌裡肚𠊎得勝个人。 Lagi, lagi. 翻講，在耶穌裡肚𠊎得勝。 Lagi. 在耶穌裡肚𠊎得勝。 Lagi. 在耶穌裡面𠊎得勝。 Lagi. 在耶穌裡面𠊎得勝。 Nah, 阿門。 Itu artinya kita pegang firman Tuhan. 个意思來講，自家揸穩耶穌个話語。 Yang kedua, 第二个， kita harus percaya. 自家一定愛相信。 Katakan, saya harus percaya. 齊齊同𠊎講，𠊎一定愛相信。 Sudah terjadi. 發生了了。 Sudah saya terima. 𠊎接了了。 Katakan, saya sudah terima. 𠊎得了了。 Kemenangan 得勝。 yang Tuhan sediakan buat saya. 上帝準備分𠊎个。 Katakan, saya sudah terima. 齊齊講，𠊎得了了。 Kemenangan 得勝。 yang Tuhan sediakan buat saya. 上帝準備分𠊎个。 Nah, kalau saudara sudah terima, 若係講兄弟姊妹得了， kalau saudara sudah terima pemberian, 係講兄弟姊妹得了人分𠊎。 Saudara bilang apa? 兄弟姊妹講麼个？ 感謝kan？ 感謝kan？ 著無？ 著。 感謝上帝。 感謝上帝。 講感謝主耶穌。 講啊。 Nah, kalau saudara percaya, 係講兄弟姊妹相信， saudara sudah terima, 已經接受了。 Apa? 感謝。 感謝。 Berarti apa? Puji Tuhan. 讚美上帝。 Jadi yang kedua, saudara harus memuji Tuhan. Jadi第二，兄弟姊妹愛讚美主。 Ketika ada masalah, 當有問題， saudara percaya firman Tuhan, 兄弟姊妹相信話語。 Tuhan berkata saudara diberkati. 兄弟姊妹相得到福氣。 Saudara percaya bahwa Tuhan berkata Dia menyertai saudara. 兄弟姊妹相信主耶穌佮自家同在。 Dalam penyertaannya, 在佢个同在， Dia beri kemenangan. 分自家得勝。 Saudara percaya? 兄弟姊妹相信。 Saudara terima? 得了。 Nah, orang yang sudah terima, 得了个人來講， puji Tuhan. 讚美主。 啊，讚美主。Kalau orang sudah terima kebaikan, 係講人得了這好个， saudara diberi sesuatu, 你兄弟姊妹得到有物了。 Ko Apin nggak ada duit, 𠊎無鐳。 dikasih 10 juta, 得到人分10 juta。 Wajahnya langsung 𠊎个面馬上 apa? 笑笑。Langsung bersukacita. 開心快樂，來。 Coba lihat sebelahnya, wajahnya ada sukacita nggak? 看這面有隔壁有歡喜無？得食有打食babi crispy。 Terus saudara bilang lagi, "Masalah saya masih banyak, gimana mau sukacita?" Sekarang bukan soal masalahnya. 兄弟姊妹講啊，該恁多問題，仰般人歡喜快樂？今下毋係講到若个問題个方面。 Saudara sudah terima belum janji firman Tuhan? 兄弟姊妹接了上帝請出个吂？ Kalau saudara sudah terima, 係講兄弟姊妹接受了。 Berarti saudara apa? Bersukacita. Jadi兄弟姊妹乜 Memuji Tuhan. 開心快樂，讚美主。阿門。阿門。 Jadi bukan soal saudara punya masalah sudah selesai apa belum. Jadi毋係講啊，若个問題已經結束，吂結束。 Saudara percaya nggak perkataan Tuhan? 兄弟姊妹相信上帝个話嗎？ Yakin nggak perkataan Tuhan? 有信心對上帝个話嗎？ Kalau saudara percaya, 係講兄弟姊妹相信， saudara memuji Tuhan. 兄弟姊妹，阿門。讚美主，阿門。 Nah, kenapa kita memuji Tuhan? 今日自家讚美主， Karena Tuhan sudah berkata, 因為上帝講了， Dia satu-satunya jalan kemenangan. 佢就係單淨佢一條得勝个路。 Ketika kita percaya kepada Dia, 當自家相信佢來講， kita terima kemenangan. 自家接這个得勝个路。 Saudara terima Yesus, 兄弟姊妹接受耶穌， saudara bukan hanya terima keselamatan, 毋係單淨得到得救， tapi saudara juga terima kemenangan. 但係兄弟姊妹也得到這得勝。 Katakan, "Saya terima Yesus." 係自家愛講，𠊎接受耶穌。 Saya bukan hanya terima keselamatan, 毋係單淨得到這个得救， tapi saya juga terima kemenangan. 但係𠊎也得到這个得勝。 Haleluya. Ayo, kasih tepuk tangan yang meriah buat Tuhan. 拍手分主。 Alkitab berkata dalam 2 Korintus 2 ayat 14, 聖經講在2哥林多14， Tetapi syukur bagi Allah 但係感恩對於上帝， yang dalam Kristus 在耶穌基督 selalu membawa kita 時常帶自家 di jalan kemenangan-Nya. 在這得勝个路。 Alkitab berkata selalu. 聖經講時常。 Katakan sama-sama selalu. 齊齊同𠊎講時常。 Arti dari selalu adalah senantiasa. 意思來講，這个時常講，時常毋係講無个。 Senantiasa. 時常。 Apa? 時常。 時常。Nah, saudara, Anda dan saya di dalam Yesus, 兄弟姊妹，同𠊎在耶穌基督內中， Tuhan bukan sewaktu-waktu. 上帝毋係一時一時。 Kalau Tuhan sempat, 係講係上帝有時間， Tuhan ada waktu, 有時間， Tuhan gak sibuk, 佢毋會毋閒， Dia tolong saudara. 佢幫助你， Dia bawa saudara. 佢帶兄弟姊妹。 Alkitab tidak berkata seperti itu. 聖經無恁樣講啊。 Tapi tu Alkitab berkata, 但係聖經講， Tuhan selalu. 上帝時常。 Saudara mau siap tidak siap, 兄弟姊妹準備好，毋吂準備好。 Saudara mau sadar nggak sadar, 兄弟姊妹醒毋醒？ Tuhan selalu. 係上帝時常。 Bahkan ketika saudara lagi tidur, 兄弟姊妹還睡目時， Tuhan selalu. 上帝時常。 Katakan selalu. 上帝時常。 Dia bawa kita 帶自家 jalan kemenangan. 在這个得勝个路。 Karena Yesus adalah 因為耶穌就係 jalan kemenangan. 得勝个路。 Kita percaya Yesus, 自家相信耶穌， kita terima keselamatan, 自家得救， kita terima jalan keluar, 自家得到出勝利个路。 Kita juga terima kemenangan. 自家也得到這得勝个路。 Haleluya. Ayo tepuk tangan yang meriah buat Tuhan. 拍手響響分主耶穌。 Bilang sama sebelahnya, 同若隔壁講， kita terima kemenangan. 自家得到這得勝。 Karena Yesus adalah 因為耶穌就係 jalan kemenangan. 得勝个路。 Haleluya. 哈利路亞。 Jadi jangan khawatir Jadi毋好愁， untuk hari esok, 韶早个日子， untuk rumah tangga saudara, 若个家庭， untuk keuangan saudara. 對於若个經濟， Tuhan selalu membawa kita 上帝時常帶自家 di jalan kemenangan-Nya. Haleluya. 得勝个路。 Lagi berikan sorak-sorai yang paling meriah buat Tuhan Yesus. 響響分主耶穌。 Yang ketiga, 第三个， Yesus adalah satu-satunya jalan. 單淨耶穌一條路。 Yang pertama, Dia jalan keluar. 第一，佢就係帶自家得出勝利个路。 Yang kedua, jalan kemenangan. 第二就得勝个路。 Yang ketiga, jalan mujizat. 第三就係神蹟个路。 Bilang sama-sama, Yesus 齊齊講，耶穌 adalah jalan mujizat. 就係神蹟个路。 Lagi. 齊齊講，在耶穌 Yesus adalah jalan mujizat. 神蹟个路。Bilang sama sebelah saudara, 摎若隔壁講， Yesus adalah jalan mujizat. 耶穌就係神蹟个路。 Alkitab berkata, 聖經講， di dalam Kisah Para Rasul 10, 在這使徒行傳 ayat 38, 第38節， tentang Yesus yang dari Nazaret. 在這个講到耶穌從這个拿撒勒地方來个。 Yesus diurapi Roh Kudus 聖靈膏抹耶穌。 dengan kuat kuasa. 用个大能个力。 Yesus berjalan keliling. 耶穌行叮當轉。 Yang pertama, sambil berbuat baik. 第一，佢就係做好事分人。 Yesus berjalan keliling. 耶穌行到叮叮轉。 Yang kedua, dia menyembuhkan. 第二，佢醫治人。 Yesus berjalan keliling. 耶穌行叮叮當轉。 Yang ketiga, dia mengusir setan-setan. 第三，佢對這邪靈邪靈。 Yang keempat, Yesus berjalan keliling. 第三，耶穌行叮當轉。 Dia menyertai kita. 佢摎自家同在。 Yesus juga berjalan keliling dalam hidup saudara. 耶穌也行叮當轉在自家个生命 中。Menyembuhkan. 醫治你好。 Berbuat baik. 做好分自家。 Mengusir setan-setan. 對邪靈。 Membebaskan kita. 搣自家獨立。 Menyertai kita. 摎自家同在。 Memberikan kita kemenangan. 分自家得勝个路。 Haleluya. 哈利路亞。 Artinya, saudara, 意思來講，兄弟姊妹， di mana ada Yesus, 哪位有耶穌， saudara datang kepada Yesus, 兄弟姊妹來在耶穌， maka di sana ada jalan keluar. 該就有出个路。 Di sana ada kemenangan. 該有得勝个路。 Di sana ada mujizat. 該有神蹟个路。 Kalau dalam pernikahan saudara, 在兄弟姊妹結婚个 dalam pekerjaan saudara, 在若个工作个方面， dalam hidup saudara, 在若个生活个方面， saudara undang Yesus, 你請耶穌。 Yesus ada di sana, 耶穌有該。 ada di rumah kehidupan saudara, 有在若个生活中， ada di hati saudara, 有在若个心中。 Maka saya percaya, 所以𠊎相信， Anda dan saya ada di jalan mujizat. 自家有贏得勝。 Ketika saudara menghadapi masalah, 當你對付有問題， apapun masalah saudara, 係麼个問題都好， saudara datang kepada Yesus, 兄弟姊妹來到耶穌， maka di sana ada mujizat Tuhan nyatakan. 就有耶穌个神蹟顯現分自家。 Wanita pendarahan 12 tahun, 一隻女子人12年， ketika dia mendengar Yesus 當佢聽到耶穌个名， datang ke kotanya, 來到佢个首都， dia datang kepada Yesus, 來到耶穌裡， dia menjamah 佢摸 jubah daripada Yesus. 耶穌个袍。 Yesus sang jalan mujizat. 耶穌就係 Mujizat terjadi. 神蹟發生。 Wanita itu mengalami kesembuhan. 這隻女人得到醫治。 Saya percaya sore ini, 𠊎相信今當晝， saudara datang pada Yesus, 今當晝兄弟姊妹 berseru kepada Yesus, 來到耶穌面前， kuasa, 佢个大能， mujizat 佢个神蹟， yang Tuhan nyatakan 上帝顯出， kepada wanita pendarahan, 分這个12年个， kuasa yang sama 一樣个大能， Tuhan juga akan nyatakan 上帝顯出， buat saudara semua 分兄弟姊妹 yang ada di ruangan ini. 攏總在。 Haleluya! 哈利路亞！ Ketika saudara, ketika Tuhan Yesus 當主耶穌 ada di depan kuburan Lazarus, 有在這个拉撒路个地个裡， Yesus perintahkan 耶穌命令 Lazarus 拉撒路 keluar. 出來。 Maka Lazarus menjadi hidup kembali. 這拉撒路死忒翻生。 Saya percaya hal yang sama juga terjadi di tempat ini. 𠊎相信一樣个題目發生。 Ketika saudara percaya, 當兄弟姊妹 berseru kepada Yesus, 謝耶穌。 Maka hari ini, sore ini, 今當晝， di tempat ini, 在這位， saudara duduk di mana pun, 兄弟姊妹 berseru kepada Yesus, maka di tempat tersebut, 在這个位， kesembuhan terjadi, kelepasan terjadi, pemulihan terjadi. 有恢復。 Haleluya! 哈利路亞！ Yang pertama, Yesus adalah jalan keluar. 第一，耶穌就係出个路。 Yang kedua, Yesus adalah jalan kemenangan. 第二，耶穌得勝个路。 Yang ketiga, Yesus adalah jalan mujizat. 第三就係耶穌神蹟个路。 Yang terakhir, 樣最尾个， yang sangat penting, 最重要个， Yesus adalah jalan ke sorga. 耶穌就係去天堂个路。 Jadi dia bukan hanya jalan keluar. Jadi佢毋係單淨去得勝个這个勝利个路。 Dia bukan hanya jalan kemenangan. 毋係單淨得勝个路。 Dia bukan hanya jalan mujizat. 毋係單淨神蹟个路。 Tapi Tuhan Yesus tahu ada yang lebih penting. 但係耶穌知還有個重要个，就係去天堂个路。 Untuk apa kita mengalami jalan keluar tapi nggak tahu jalan ke sorga? 有麼个用處？若自家知出勝利个路，tapi毋知去天堂路。 Saudara cari Tuhan untuk jalan keluar saja, 兄弟姊妹，尋上帝，單淨尋這出勝利个路。 Saudara cari Tuhan hanya untuk jalan kemenangan saja. 兄弟姊妹，尋上帝，單淨尋這得勝个路。 Saudara cari Tuhan untuk jalan mujizat saja. 兄弟姊妹，單淨尋這个神蹟个路。 Itu baik. 該強好。 Tetapi saudara, ada yang lebih penting. 但係兄弟姊妹，還有個重要个。 Cari Tuhan. 就係上帝。 Kita perlu jalan ke sorga. 在有一日，自家愛需要這个天堂路。阿們。 Nah, jalan ke sorga hanya di dalam Yesus Kristus. 這去天堂路，單淨有在耶穌基督內中。 Kita bukan hanya ngalami jalan keluar. 自家毋係單淨得到這勝利个路。 Kita bukan hanya ngalami jalan kemenangan. 自家毋係單淨經過得到這个得勝个路。 Kita bukan hanya mengalami jalan mujizat. 自家毋係單淨講得到這个神蹟个路。 Tapi kita juga harus mengalami 意思來講，自家一定、必定愛 jalan ke sorga. 得去到天家个路。 Katakan sama-sama, saya harus 齊齊共下講，𠊎一定 mengalami 必定愛經到得到 jalan ke sorga. 天堂路。 Dan jalan ke sorga hanya ada di dalam Yesus Kristus. 天堂路單淨有在耶穌基督裡面。 Alkitab berkata dalam Yohanes 14 聖經講在這約翰 ayat 1 dan 2, 第1佮第2節。 Janganlah gelisah hatimu. 莫愁若个心。 Orang yang mengalami mujizat Tuhan 人得到上帝个神蹟， masih bisa gelisah. 還會你心中裡煩愁。 Orang yang mengalami pertolongan Tuhan 人得到上帝个幫助， masih bisa takut. 心中裡還會試著有 Takut mati. 還有驚。 Takut kehilangan. 驚無忒。 Tapi Alkitab berkata, "Percayalah kepada Allah." 但係聖經講相信上帝。 Tetapi orang yang percaya kepada Yesus, 但係相信耶穌个人， menerima Yesus, 接受耶穌个人， menjadikan Yesus 耶穌自家个 menjadi Tuhan 上帝， dalam hidup kita, 在自家个生活裡， kita percaya 自家相信 sorga 天堂， Tuhan sudah sediakan bagi kita. 上帝準備 阿們。 阿們。 Makanya kita berkata, "Jangan gelisah hatimu." 所以這聖經講，若个心中莫愁。 Percayalah kepada Allah. 相信上帝。 Percayalah juga kepada Yesus. 也相信耶穌。 Yesuslah Tuhan. 耶穌就係上帝。 Jalan untuk ke sorga. 去天家个路。 Ayat 2 berkata, "Di rumah Bapa-Ku 第2節講，在天父个 banyak tempat tinggal." 恁多位所。 Bilang sama-sama, "Di rumah Bapa." 齊齊共下講，在天父个 Di sorga. 在天堂个。 Banyak tempat tinggal. 恁多位所好 Terus Yesus berkata, "Tentu Aku akan mengatakannya kepadamu." 係講無來講，當然𠊎無講你知。 Sebab Yesus naik ke sorga 因為到耶穌去天堂， untuk menyediakan tempat 都係準備正位所， buat saudara dan saya. 分攏總兄弟姊妹。 Kalau saudara percaya Yesus dengan sungguh-sungguh, 兄弟姊妹相信真真相信， Yesus naik ke sorga, 耶穌轉天堂， menyediakan tempat buat kita. 準備正位所分自家。 Bilang sama sebelahnya, 若隔壁講， Tuhan sediakan tempat buat kamu. 上帝準備正位所分你。 Udah mau pulang belum? Bilang. 愛轉吂？問佢。啊，驚啊。 Kemarin Ko Apin ke Thailand. 該晡日阿平去泰國。 Luar biasa. 特別強。 Selama 2 minggu. 2個禮拜當中。 Nggak ada yang pulang. 無人轉。 Ya, puji Tuhan, saudara. Kalau begitu, Ko Apin sering-sering pergi lagi ya. 恁樣講，阿平愛遠遠去，為了麼个？毋免當人先走忒。 Tuhan tuh tahu. 上帝知。 Tuhan mengasihi saya. 上帝惜𠊎。 Dia nggak mau saya repot. 佢毋愛𠊎，毋愛煩𠊎。 Makanya nggak ada yang pulang. 所以無人轉，係講轉緊來幾大兩眼。 Karena sekarang Ko Apin udah pulang. 啊，兩個轉。注意，注意。Aduh, was-was. Siapa yang esasen? Saudara nggak usah takut. 莫驚。 Selama rumah saudara belum jadi, 當若屋吂準備好之時， nggak bakal pulang. 吂有好轉。 Kan Tuhan Yesus naik ke sorga, kan主耶穌轉天堂， sediakan tempat. 準備位所。 Nah, saya nggak tahu nih. 𠊎毋知咧。 Nanti saya doa, saya tanya dulu, "Tuhan, rumah siapa yang duluan selesai?" 問主耶穌係儕个屋先好。 Jadi saudara mau titip nggak sama saya? Jadi兄弟姊妹，搭𠊎禱告無？問係儕先好。Kalau Tuhan bilang, "Rumah Ko Apin yang sudah selesai," saya bilang, "Tuhan bongkar lagi." 係講上帝講啊，Ko Apin个屋好了，就佢講翻拆个。 Kenapa? Masih banyak tugas. 但係呢，還恁多工作愛做个。 Nah, oleh sebab itu saudara dan saya harus ada tugas. 所以兄弟姊妹也愛有工作愛做个。 Selamatkan jiwa. 來傳出主耶穌，分多多人得救。 Saudara sibuk cari jiwa. 來，自家來忙來去尋人來得救。 Supaya apa? 為了麼个呢？ Tuhan bilang, "Wah, ini sibuk nih." 哇，主耶穌講，哇，佢恁閒呢。 Rumahnya agak lama dikit. 若个屋都過久吼。 Nah, yang selalu santai di rumah, 那時常屋下个 Tuhan bilang, "Wah, banyak waktunya santai. Cepat aja kita selesaikan." 恁多時間个屋下个santai-santai，懶尸去尋人傳福音，个屋放吂做好來。 Jadi kalau yang pulang duluan, karena terlalu santai. Berarti你屋下無做麼个。 Nggak cari jiwa gitu ya. 無去出傳福音分人。 Nggak, itu cuma guyon ya. 那就搞笑哈。 Yang pasti kalau rumah sudah selesai, 樣確定个係講， Tuhan Yesus akan jemput kita. 主耶穌來接自家。 Jadi jangan takut, saudara. Jadi兄弟姊妹，莫驚。 Bilang sama sebelahnya, "Jangan takut." 你隔壁講，莫驚。 Kalau kita dibawa pulang, rumah sudah siap. 係講自家，佢帶自家轉自家个屋準備好了。 Kenapa? Karena Yesus adalah 做麼个呢？ jalan ke sorga. 因為耶穌就係 jalan ke Bapa。 轉天父。 Haleluya. 哈利路亞。 Kasih tepuk tangan yang meriah. 拍手響響，主。 Jadi Yesus adalah jalan. Jadi耶穌就係頭路。 Yang pertama, 第一， Yesus 耶穌 jalan keluar. 分自家勝利个路。 Yang kedua, 第二， jalan 得勝个路。 kemenangan. Yang ketiga, 第三， jalan 神蹟个路。 mujizat. Yang keempat, 第四， jalan ke sorga. 上天堂路。 Oke, Ko Apin. 拍手分主耶穌，起來！講若隔壁个，𠊎歡喜，𠊎有天堂路，𠊎有神蹟路，𠊎有得勝路， 阿門。 𠊎有勝利路。欸，無人講。 𠊎最好个天父，𠊎真真係愛你，你係𠊎个最一寶貴，在𠊎个生命裡。𠊎最好个天父， 你最好个天父了。 𠊎最好个天父，𠊎真真需要你。 世間裡有麼問題都好，莫愁，莫驚，莫退步。 你係𠊎个最一寶貴， 因為佢係頭路、真理、 在𠊎个生命裡，永永遠遠也係愛留在𠊎心裡，每一日就來佮𠊎同在，永永遠遠𠊎愛希望你，𠊎上帝主耶穌，你係最寶貴，永永遠遠也係愛留在𠊎心裡，每一日就來佮𠊎同在，永永遠遠𠊎愛希望你，𠊎上帝主耶穌，你係最寶貴。 世間裡歇到，自家閃毋開各樣各樣个問題，各樣各樣个痛苦，bahkan病痛自家也毋曉閃開。但係記得今當晝个話語傳出，分攏總分自家。主耶穌就係自家个道路、生命、真理。揸穩主耶穌，麼个問題、麼个痛苦、麼个病痛，來到自家个生命中，自家有得勝个路，有勝利个路， 阿門。 有神蹟个路， 阿門。 有轉天家个路。 阿門。 相信儕拍手分主耶穌，阿門。相信儕講哈利路亞。 哈利路亞。 來禱告分攏基督，今朝有發病个人得到上帝个醫治，今朝有問題个人得到神蹟路，得到上帝勝利个路。奉耶穌基督个名，得到突破性。 哈利路亞！ 哈利路亞！哈利路亞！耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告，自家齊齊來講。阿門！大家再過大家手。那，坐轉去，兄弟姊妹，今當晝有正來新來个，你毋係別人，自家在上帝裡面做兄弟姊妹，莫知道有生分生疏。再來下隻拜六，一定你得到上帝个神蹟。那，今到自家來聽上帝个，這樣个聽這報告哈。 OK，又毋錯當个。哈利路亞，自家拍手分耶穌上帝。哈利路亞。 OK。那，有電動操作，那，大家自家兄弟姊妹落一下，就得了聖台，自家準備當這个奉獻，準備好，𠊎請兄弟姊妹齊齊企上來，自家來禱告齊齊啦。感謝你，主耶穌，你个恩典，你个力量，又分𠊎兜儕，又祝福𠊎兜儕健康。今當𠊎兜感恩對主耶穌，透過這个奉獻，𠊎兜一隻切心帶這个奉獻，來在耶穌基督个名前上，好來做主个工作。那，今到自家來結束這个聚會。 𠊎兜讚美你偉大个上帝，奇妙上帝，奇妙上帝。𠊎兜讚美，𠊎兜讚美你偉大个上帝，奇妙上帝，奇妙上帝，奇妙上帝，奇妙上帝，奇妙上帝，奇妙上帝。 好，就分自家个上帝，奇妙全能个上帝，能夠做神蹟開路分自家个上帝。感謝你，聖靈有牽帶這个聚會，從頭到尾，攏總𠊎兜若會友得到若个福，今日當𠊎兜會轉，𠊎兜才相信聖靈有𠊎兜同在，帶𠊎兜轉到屋，無少欠麼个。今到兄弟姊妹們，自家徛䟘雙手來，自家个聚會到這為止，自家來接這个天父个平安快樂，平充落自家个心中。主耶穌惜自家个獻出自家，佢死佢復活，為了每隻自家信認佢儕得到永遠个生命。聖靈毋識離開過兄弟姊妹們，時常你个同在，帶自家去得勝个路，在耶穌基督个名，自家得到儕，自家來講，阿門。兄弟姊妹們，請坐轉去，期末禱告。